Muntin nai le gamla a mipate jouse, tua hi masanga Pakai nikho hung lhung ding, June Pakai nikho thumna, kum seh a Pate nikho tia ina man jiu, hiche nikho iman na diuva mipate jouse ngailutna salam kahin bol in ahi. Father's Day. Father's Day hi a spelling English a na ve leu chun singular kikoi ahin. Father apostrophe S. Chuchu le singular ahin. Chuchun eihil khat aumin ahi. Akipatna hin a history in ajah jing sau, Pate nikho, Pa ni ti di dol ahin. Hiche ina man seu le, athusim hi hung kiseidoh kha jing ahin. Hiche ana man nau masapen chu Spokane, Washington State, USA a, June third Sunday, 1911. Hiche kum a chun third Sunday chu June tarik 19 ahin. Hiche nikho chun ana mang un ahi. Hiche a thil khat amasa iga het diu deium chu, mipa hi pachatna chang dia lom mong ahi ti hi akimu thei in, ahinla apahcha ding aumlou ahile, hiche pachatna chu pa koma kipe theilou ahi. Hijeh chun tuni hin, hiche hi sao behseh lou kahin sei ding ahin. Sunday le Delhi KWS ho Pate nikho program a dinga jong message khat kana pe in, hiche jong chu amaho a kona avet theina ding in akilah uva, in avet diu kahin temin ahi. Tuni thupi diu ahile, pachatna chang dia lom mipa ti ahin. Hiche hi Sonora Smart Dodd kiti nu hin ama penna hi anoi a thi ahitai. Apan chapa nga le chanu khat nei ahi akitin. Hiche chu achanga single handedly, single parent, achanga hi ahin khoukha ahin. Chaten aneo lai chun aha hetlou maithei ahiuvin, ahinla hiche Sonora hin ahung pilhin nunga hi, apa hin iti lom lom a ana gimpi ding ham ti ho hi ahin gel. Apa kitahna, apa ngailutna, tengle apan achate akhoto dan ho hoitah in ahin hetchen phat chun, pa hi pachatna chang dinga lom ahi ti hi hatah in ahin ngaito in ahi. Nute nikho hi amasang jep a chun ana kimang tan, ahin chei jou chun hiche Sonora hin nute jong pachat dinga lom mong ahiuvin, ahinla nute pachat nikho um ahile pate pachat nikho jong aum ngai e tin, nasatah in pan ahin la in, Spokane a Ministerial Council ho koma chun hatah in ngehna ana nei in, amaho jong chun pha ana sahpi uvin, ahivangin ama dei nikho pen chu ahithei tapon, phat akino val jeh a chun, hia chun third Sunday joh mang taute atiuvin, hiche chu 1911 kum a chu ana man u ahin. Hiche chun tuni hi, kati chu tu chunga pa nikho iman diu hi kum 111 alhinna ahung hitan ahi. A special lheh jengin, hoitah a houin a mang thei kihi vangle, kilom tah a ijakai bol ding a, aphan ahi, ajeh chu, hichanpi hi hung kimang ahitan, tukum a special na chu, kum 111. Banner jong hoitah in kitahdoh henlang, hitia chun kibol le akilom ding dan. Ahivang hiche ho chu, tukum jong hitia hi, Pate Nikho iman theilounau akum nina ahung hitan ahi. Ipi jongle i Bible chang diu, hiche hi kahin simlo aumin, hiche a chun athu, anikho toh kitoh chet jong nasah lou maithei ahin, ahivangin pa dinmun athupi dan kaseidoh nomna jeh a chun hiche kahin simdoh ding ahin, Psalm number 103, Psalm number 103, chang 10 le chang 3na chu ahi. Chua chu ipi imu uvem itile, mipan achate alainatpi bangin, ama gingte chu Pakaiyin alainatpi e, atin ahi. Mipan achate alainatpi bangin, ama gingte chu Pakaiyin alainatpi e. Pathen in athutheng bonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Hiche a thupi kasah mama chu hiche ahi. Pathen in eiho eilainatpina, ahilouleh eingailutna, hiche chu atepi dinga chun pa in acha alainatpina, pa in acha angailutna, hiche chu, hiche i Pathen lekhabu theng uva, hitia chu hung kisun jing hi, kangaito le kidang kasan, Lhagao Theng a haikhom a kisun lah ahin, hijeh chun Psalm jihpan, adeidei a ahin sut jong ahipoi, aman, Pathen eingailutna chu atepi ding, anaipen ding chu, Lhagao Theng a kona chu, ahin suhtoh hiding ahi jeh chun, hiche Bible chang hi, ana um hi, athupi mama jingin ahi. Mipan achate alainatpi bangin, ati ahi. Hichu tuni hin, hibanga chate lainatpi pate tuni hi, pachatna chang dinga lom mong mong ahiuve ti hi, tunin, ingaito diu kadei chu ahi. Hijeh chun pate pachat theidol, pachatna chang dinga lom ahinau, point tamlou tunia hin, kahin sei ding ahin. Amasapen a chun mipa kiti hi alungthim pumpia, a insung bitna ding, a insung damna ding, a insung setna lah a kona hoidohna ding, hiche ho ana boipi chu ahi nai. Tekahna dinga chun kilommo jep jong chu bangin tin, tele nommo jep jong chu bangin tin, ahivanga practical tah in atoh ahi jeh a chu thil khat kahin seinom in chu ipi ham iti le, igamsung uva hin gal a kichatna, tidam ahilouleh gal a boina, ijat vei ham chu ina toh tauvin. Hichea chu mipa ten ana boipi pen chu ipi ham iti le, hoilaiya umpi leng, ahilou le akhoi le, hoilaiya jampi leng, kaji kacha hi abit diu em ti ana boipi pen u chu ahi. Hiche chu tekahna dinga chun ahoi behseh jong ahipon, ahivanga ihetchen thei u kahin sei ahi. Hichun mipa in mopohna ahin kilah chu ipi ham tile, kaji kacha abit ding, kaji kacha imachan asuhnat lou ding, kaji kacha imachan suling lauva umlou ding, kaji kacha lungmong in um hen ti mipa khat kiti chun, hiche chu aboipi ahi jeh a chun, tunin minu le chate hon, hiche hi mipa in alengkou a akipoh ti ding ham, ahilou le alungsunga akivop ti ding ham, hitobanga chu a insung gelkhoh pa ahi jeh a chun tuni hin pate pachatna chang dinga lom ahiuve. Hijeh chun pate pachatna ipeuvin ahi. Anina chun, pa khat kiti chun, achate nelou chalou a um diu angaingam pon, sillou chenglou a um diu angaingam pon, Tele achaten mi aga ocha diu jong angai ngam pon. Hijeh chun mipa kiti chu akipandoh tuntun in, dammo lheh jongle akipandoh in, hiti chun ji le cha ngai lheh jongle akhoh ahile, sotpipi mun dang a natong in ache in. Kham nei mong ho ahi vang vang le, sepai ho iti dam, ahilou le uniform service ho jouse jong chu iheuvin, tengle service dang dang jong iheuvin, chua chun mipa kiti chun aji, acha, akhotona behseh jeh a chun ama chu akipatdoh jin ahi. Sot tahtah hahsatna tincheng athu in ahi. Ka ngaito ji le, sepai hinkho hi kan geldoh patna chu, Bible sim a, ji le cha dalha a ka kipatdoh kum chun, kum dang a jong sepai ho hahsatna chu ka het jing sa ahi, ahivang practical tah keiman kan palkha chu ipi ham tile, kei chu Bible sim a che kahin. Gampam lampi a Bible sim a kana che lai chun, ka chate neocha cha, aneo pen kum 3, alen pen kum 8, chapang neocha cha ka dalha a, chua chu mi gam a um kahin. Hichea chun ka Bible simna vang chu ka lunglut mama jingin, hiche Pathen thu ka ga sim be chu, ka manchah ding ngen cha, ka manchah ding ngen cha, ka ga muna mun ahi jeh chun ka tha jong anom in ka lunglut in ahi. Ahivangin, hiche laitah chun ji le cha ngaitona, ji le cha ngaina jong ahin, ji le cha i-etna ti diu ve o, ti o, tulai banga phone a kihumat lai ahipon, lekha i kithot le, ei lekha thot amu nei chun hapta khat alhom pen a, khatvei vei le hapta ni cheng alut in, amahon lekha ahung thot teng le hapta khat dunga ahung lhung in, hichea chun correspond ti chu khat in, khat in, tai kidonbut to nei chun hapta ni le hapta thum kikah alut jin ahi. Chesunga chun sepai ho ka hataopi in ahi. Pakai, kei kahile, koimacha thunoi um behseh jong kahipoi, keima le keima ka kithunun a, keima le keima ni aphatchom ding pen a ka phat ka man ahibou in ahi. Koiman na khuti ding, na khati ding eiti jong ahipoi, pilhing tah min eina vetkol u ahin, chubana atui thei pen dining hall a ka neh seng lou ding um ahin, min aman apeh sangin chain, hitobang kahi laiya jong hibanga insung ka ngaito, o, sepai ten in ka tao e kati jin ahi. Ahinla, lainat um tahtah chu sepai ji loi khat ahin, a inneipu gentheina jong hepha louvin aman, a inneipu losah chu nomtah kinomsahna ana mang jeng loi, aum kit nalai un ahi, neh lou ding gamcheng ana neh uva, don lou ding gamcheng ana don uva, chebana chun abang khat chun bol lou ding tamtah ana bol lou uva, abang khat vang chu inneipu het dinga adeilou tamtah ana bol jiu na, a inneipu te ka ngaito tile lainat um kasan ahi. Hichu tuni mipa, pachat dinga lom ahi ti tunin athah beh in ngaito hitin. Hitichun tunin mipa umna insung, aji le achaten tunin athah beh in na ngaito le, o, papa hin eiho, eikhoto lut lutna ikom uva jong umlou, eiho dinga, eiho ding ngaitona genthei ijat thu jongle khosa lou pang ahi ti hina, hiche chu tunin ngaito hite. Athumna ding chun, mipa khat kiti hin aboipi ding ahi ti chu amopohna ding atam atam ahi, aji le acha bou ahipon ahi. Ama nu le pa jong angaito angai e, asopite jong angaito angai e. Hitobang chu ama akingai tamtah um ahi. Chuti ahi jing lai chun mipa tamtah chun hahsa sa mama jeng un, ajeh chu hiche ho jouse mopohna suhbulhitna dinga chun anei jin jong atoh ji lou, aphat jong atoh ji lou, tachu nu le pa lhase ding jong chu aven kit, anaote lhase ding jong aven kit, ijakai a chu alungthim hi kilhing lou lah lah um ahi jeh chun tunin ipateu na, ipateu hi, o, keiho hetlouva alunggimna ijat aum de, keiho hetlouva alungkhamna ijat aum de, angaitona kilhing lou lah lah um, asum apai jeng jong kilhing lou a um, papa hi, tia hina tuni athah beh in na ngaito doh thei u le phale inte. Hiche ho jouse a kisa lunggim a, hiche ho jouse a eiho hetlouva ana boi jing mipa, tunin pachatna peu te ti hi, tunin kan sei nom ahi. Tengle, mipa tamtah in, lhagao a mopohna ahin kilah kit un. Hichun acha pengthah nailou ho, asopi pengthah nailou ho, a insunga huhhingna changkim nailou ho, hiche ho ngaitona chun mipa tamtah alunggim nau, tahsa alunggim nau kibelapna chun lhagao a lunggimna, lhagao a pohgih tamtah nei nalai uve ti hi tunin ngaito hite. Hichun tunin chate ho lah a koi hijongle, napa in angai, aseidoh ho imacha donpeh louva um nalai. Lhagao a itobang in hung pon jongle, nangin nadei namu lou mana chun napa chunga kiphin jing kei na um ahile, phatah in ngaito in, He pa, kabolkhel tai. Na, ka lhagao jong nangman nei khoto, ka tahsa jong nangman nei ngaito. Hibang loma ka dinga chol le gim nahin, He pa, nei ngaidam in tin, pate tunin athah beh in geldoh hite. Abana chun, mipa khat kiti chun, kachaten mi pha teitei lou tia angaito u ahi. Kachaten mi pha teitei u hen tin, na lekha simna ding ichan a angaito u ham na, na lekha simna ichan a na ngaito u ham. Itobang a na ngaito u ham ti hi tunin na kingaito ka angai nahi. Hiche sermon ka kingaito lai in, nidang a jong khatvei vei ka geldoh ji, khatvei vei ka pa jeh a Pathen ka thangvah ji khat, hiche ka thusim u khat kan seinom in. Kei kahile, ka hung seiletna, school ka hung kai patna, ahanba ani sum a tia kan sim uva pat class 6 chan chu ka hung seiletna kho, ka pute kho kana bel u ka nu toh. Hiche kho a chun class 6 chan ka hin sim in. Ka pa jong sepai patna kon a chun reserve pension in ahung pot tan. Ka nu damthei lou jeh in. Hile chun class 6 chan chu Lingsiphai ka kho uva ka sim in. Ana aban chu um talou ahin. Chuphat chun ka pa koma, Pa, school hoi ka kai nom, ka kai nom e. Chujeh chun phai a Johnstone High School a nei kaisah in kati nahi. Class 6 ka exam result ahoi thou jeh a chun Johnstone High School a eina san thei ding dol lu kahi thouvin. Hia chun Johnstone a ka kai nom e kati ahile, aman hiche phai a school kai ding eikoi ding dan chu upai umlou e. Lhaseh a hostel ka umna ding ham, ahilouleh in bhara ka um ngai intin, che ding ho jong chu aman lhaseh a eipeh ding umlou ding ahi chu ahetsa ahin. Tele ka kum jong chapang nalai in class 6 hung pass kiti chu class 7 sim ding a chun chapang thou nalai kihi in. Chujeh a chun ka pan, Boi, kai jou pon nate la eiti nom lou hintin. Hiti chun ka inko uva Imphal a ka kichon jeng un ahi. Old Lambulane a ka pute in bhara ka la un, lamlen pam cha khat ahin. Tua Old Lambulane a tu ka chu building thupi tah tah kitung ho lah a, hoi ham pen kho a ka he ta, thei tapoi. Chua khu ka pan hotel khat ahin bol in, an neh theina jong ahin, cha jong sun ni lhum lhum a min ahung don theina. Hichea chun genthei pumpum kiti mai e, jachat kiti jong chu um nante ahivang a chu ka pan Johnstone High School a ka kai theina ding a chun, hichea chun hotel ahung bol in ahi. Chulai chun mi jong phabehseh lou ahin, hotel dunga jong hi nommo tahtah thil asoh jin ahi, adeh a aveng sung gollhang ho jong kilou tahtah ahiuvin. Tua chu ima ama ding i thei nom lou lou ding tamtah ahung kibol ji ahi. Ka mit lha, ka mit ngei in ka mu na hi ka pa lungthim anat ji dan na. Ahijeh chun Johnstone High School a ka hung kai in. Aban ka pa hi lhagao a jong nasatah a ka hinkho, ka natoh ding ijakai ngaito mi ahijeh chun, Pathen natong ding eidei tuntun ahijeh chun, Johnstone High School a chun ka academic lam chu hoi lheh jongle, ajeh chu Meitei khu jan lekha them lah a jong khu athem lou a kipang lou ahi. Keiho section a chu athem loi top a chu kipang ahi. Ahivang kapan thil khat ahin mudoh umin, hiche chu ipi ham, cinema vet kahung thanom in, kapan hiche hi mission school khat a khum angai tai atin. Chua chun Old Churachandpur a tua mission compound ana kiti chel a chun Churachandpur Christian High School ana kitin, Rosted Memorial High School kiti amin ana kikhel masang chu ahin. Chua school kai ding a chun kapa chauvin aman cycle a kabe ding ding atol in, ken bag khat kakipoh in, chua chun Old Churachandpur lamto ulsa kai lut lut in kapan kabe ding ding chu atol in, tua chun Old Churachandpur chun eihung thah in ahi. Ahinla kachang a kaum jong chu kati chu hostel a ga kium ahi jongle, chapa chang khat akihin chel lai chun kanao ding jong peng nailou jeh a chun, chua chu kapa hin eihung umpi kit in ahi. Umpi kati chu dukan khat ahung bol kit in ahi. Table ati mun khun dukan khat ahung bol in, anchang ajoh in, ipi ipi ajoh in, ahivang ama Saturday, Sunday le kapa chauva in langa kiche ji kahi jeh u chun kathil ho chu ana mang, ana mang, ama he jong kahe thei pouvin, hitia chun um in kapa ana genthei ding a, a capital jong chu aum nalai dem ka, ache kit chun ti jong kahe jou tapon. Kahin seinom chu ipi ham, kapa neina gentheipi dan na. Hichun, tunin, khatvei vei, pate geldoh jiu te, pa nei talou hon jong na, pate geldoh diu ahi, kapa kageldoh jin. Hichun tuni pa jouse iti, achan mi ahin pha lel ding, ngai ngam lou a hita chu, hahsa jongle, jachatna ding um jongle, ahilouleh ulsa kai lut lut na toh ding um jongle, ipi hijongle hiche chu ipateuvin pan ala u ahi. Hijeh chun tunin pate hi pachatna chang dinga lom ahiuve ti hi tunin athah beh in ngaito kit ute. Tengle, tuni hin, hichepi hi kana geldoh mo na e nati diu khat. Ana geldoh chu atamjo chu hi diu kagingcha, ahivanga, hichepi kana geldoh mo na e nati diu khat in seinge. Hiche chu ipi ham. Nun jong nahet nailou hi maithei, chate vang vang nahet lou hi maithei. Mipa hi, aji acha ding ngaitona hi, achanga imut lou jan tamtah nei ji ahi. Tengle hahsatna ijat um jongle, ji le cha koma seidoh lou ahi. Ajeh chu, ji le cha sulungkham nom lou, ji le cha nopmosa ding adeilou jeh a chu, hahsatna agatoh jongle, tachu achanga, ta aman apoh jeng. Government natong, tolop tamtah tah sang, in neipu kanei, nati maithei, ahivanga nahetlou chu, na in neipu na natohna muna, ijat hahsatna ahin toh dem. A boss a kona ose ijat ana thoh ji dem. Ahilou a department a ipi ipi a, achunga mopohna kingamcha chu, i ahung ti dem ti jong chu, atijat mama, tamtah chu chu, aji jong ahil poi, acha jong ahil poi. Chua lungdonna, lungkhamna, khoisatna kiti tamtah chu, pa in ama bouvin hiche chu agel ahi. Nu chingthei ho vang chun, hiche chu um tei inte ti chu, nahet diu ahi, ahivanga chu, aman nahil lou ahi jeh chun, a detail nahe pon ahi. Mipa, office a hung kikhen, ahilou a natohna mun, khut natohna in a, ipi ga, na gatohna hijongle, natohna a kona in ahung lhun a, alhun a, amaisu dih talou ti bang namu kom um ding ahi. Tichun, o, i hung ti ahi dem. Dong jongle chun ana hil ponte, i hung ti ahi dem ti nahet lou hel. Tunin minu hon jong. Aching hon kasei banga chun, papa hi, ipi ham khat vang chu hahsatna atoh um inte. Dong jongle chun chu hil kit lou ahi. Hichu tunin chate jong ahet diu, nute jong ihet diu chu. O, insunga pa khat kiti chun, ahahsatna, abona, aji acha ahil lou ahi. Ahil ho vang chu, apolong ti mai ti, na, athupi lou ho chu nahil na ve ta, ahivang, alungsunga, apohgih mama jeh, alungsunga, agimpi mama, alunggimpi, athacholpi, hiche ho chu, aji acha, angailut jeh a, aseidoh lou tamtah um. Tengle insung angaito lon lona chu gilkel dangchah ijat vei ahung thoh dem. Pocket money jong anei talou hi maithei. Nei jongle na, nei jongle aneh ngam lou. Tua chu insunga ngaito lolona chu gilkel jongle aneh ngam lou um teitei ding kagingchan ahi. Sap gam chi khat lah a, angol kahi dem jong chu kahepoi. Ahivangin, kache lai chun, kahung kile kit chun, JFK International Airport kiti, JFK ti chu John Fitzgerald Kennedy International Airport kiti khu New York khopi airport khu ahin. Hiche airport a khu eithah hon jingkah matah breakfast lampi a einehpi uvin. Hiche jou chu New York airport chu ahung thah tauvin. Kalenna ding chu le jan lam ahi kit nalai, jan pung ijat ahi don ahi kahe tapoi, jan lam mong mong chu ahitai. Hiche kikah chun kavanleng ding chu kangah in ahi. Kagil hi hung kel mama jingin ahi. Sum chu themkhat kanei nai. Ahivangin restaurant a, airport a restaurant ti chu ihet cheh uve, India jenga jong na, aman khu kilom mo thim jeng ahi, atam atam ji ahi. Hijeh chun restaurant chun ta kaga dalha in menu ho chu kavet le, aman chu kavet le, asum chu kanei nai e, ahivangin kaga neh got ji le, man chu tam kasa in. Eiho India sum a kahin hisap le tam val in tin, o, hiche hi neh da mai inge katin, in kalhun teng le, aphachom ding khat in mang tange, ti hi kahin ngaito ji a. Ajeh chu vanleng kalut teng le, pung makhai ho tobang jou le min refreshment ha, ahilou le nilhah an ding jong hi maithei, hiche chu hung pe ta diu, teng le oiva thotho ding kagilkel chu thoh mai inge kati, katin, hiche chu kathoh jeng ahi. Ipi jeh a kabol ham ti chun, detail tah a hiche umchan chu sei jong ngaipoi, nahet mai diu ahi. Sum chu kavet le pamai kasan, hiche chun an chu kangol mai nai. Tile kei hi Pathen kalunga thil khat akoi khat vang chu aumin. Sum le pai kiti hi, neh jeng ding ana, ga neh jou jeng le chu sum hi ka it mama jingin, ahivang Pakai min a ga pe jeng ding mun ahin vang, ka sum hi ka it lou hi Pathen ka thangvah in ahi. Pathen a ding ahi pou le Pathen min a pe ding genthei hahsa hi ta hen lang, ahilou le houbung a pe ding hen lang, ahilou project khat a pe ding hen lang, ipi a pe ding chu hijongle na, ka neilou sasa hi a pe jeng holoi khu kahi. Hiche hi Pathen a kona phattheina ka chan chu hi. Kei neh ding vang chu ka sum hi ka it ji mama in, ka sum chu ka sakhao ko jongleng na, ka sakhao ko jongleng ka neh ngam lou tamtah um ahi. Ahivangin Pakai min, tile koi ham khat lhasam khat pe ding le vang chu, kipah tah in ka pedoh jin ahi. Ahile tuni ka seinom pen tah chu, mipa kiti tamtah in na, aji acha umlou lai a, adu jong ne ngam lou, kel ngui ngui jongle thoh jeng na, kel thoh jeng hi mipa ijat ham um ding ka ginchat ahi. Tua ka sei lai mipa tamtah in nana ngai diu vin, o kate, kei jong kahi chu, o, nana ti diu ka ginchat ahi na, kei tobang pa nahi diu ka ginchat ahi. Iji acha umlouna chun, idudu jong kine ngam lou ahi. Hichun, ji le chaten chei nei hetpeh un. Mipate hin, ka dudu hi, ka neh jeng lou ahi. Ji le cha kigeldoh teitei hi, chea chu nangho jeh a chu idu jong kine ngam lou. Tah chu mun tamtah gilkel ngui ngui a in lam in kijon ahi. Ina, nangho toh nehkhom ding, hiche chu lungthim a um intin, gilkel dangchah jong, kholgam a, lampi a hoilai jongle, hin kithoh jou ji ahi. Hiche chun mipa hin ahahsatna hi nakom uva asei lou. Ji le chate koma mipan asei lou tamtah um ahi. Hiche hi ngaito in lang hile chun tunin, o, mipa chuti nahi ham. Hijeh chun, o, pachatna chang dia lom mong mong nahi e, papa, tin, tuchung pate nikho hin, pa nei nalai jousen Pathen thangvahna ana bol leu chun, pate jeh in, tengle napa koma, papa, thank you. Hepa, kakipah e, tin, kipa thu jong ana sei un, ti ahi. A last dingin pate koma thuvailhah, mipa, kahin kipapi e. Kei jong kajao tai tua hi na, kei jong kajao tai. Mipate jouse, tu Pakai nikho imasanga um hi, eiho dinga jong iniu ahi. Iniu. Eiho nikho ahi. Hijeh chun ichunga kipana ji le chan abol khamkham sang u hitin. Ahinla, thil khat chu isuhmil lou diu. Pate nikho kiti kipatna chu, pate chunga lunglhaina, kipana, pachatna pe ding kiti. Hiche chu chanu kipa jeh he khat in ana bol. Ahi dungjuiyin tuni eiho jong hitobanga pachat dinga, pachat thei hinkho chu nei dingin kingaito utin, tuni iphat nau kibang ponte, abul kipan tiltil um itin, akipan ding um itin, kipan nailou um ite, ahivangin mipa hi pachat thei dingin kigo ite, ti kahin tem nomna ahin, mipate, hiche inikho uva hin, hiche tilkhouna chutoh, hiche kahin seigot ahi. Chate jong hiche geldoh unla. Pa chu pachat dinga lom mong hijongle, apachat ding. Chaten kipana jeh ahelou ahile, hiche nikho chu peng lou ding ahi. Father's Day ijat kimang jongle, tuchana pachatna changlou mipa aum kha tou dem? Kipana jeh helou cha ijat akium kha dem tia kangaito in, hiche jong chu lunggel khat a umlou theilou ahi. Taute. He Pa, Jesu Christa jal a Pa a kahin kou thei jal un kakipah mama uvin ahi. Nangman, nangma ging ho, nalainatpina, nangailutna toh tekah dinga chun, atepi dinga chun, Pa ngailutna kiti hi, Lengpa David in hiche Sam labu a hin ana koi tan Pakai. Hiche kangaito ahile, kiphat lam jong aumin, ajeh chu pate kiti hi alhing jou tahtah jong kaum pouve, achamkim koima umlou kahi jeh u chun. Ahivangin kathei toh mu vang chu kasoh ahi. Hijeh chun, o He Pa, lungset them Pathen, kachateu, kajiteuvin jong kipana jeh ahet jal un kakipah u. Tengle hiche nikho a hi geldoh a kaum thei nalai jeh un nakoma kipah thu kasei u ahi. Tunin hiche message hi kalunga nakoi bang bangin kahin seidoh tan Pakai. Point tamtah seibe ding kilom aume kahe, ahijongle tunin sautah sei kago poi. Athupi pen, tuni thupi a kahin phondoh pen hi, hiche chu keima cheh in kakingaito diu, kei sei ahi, tai kichai jeng ding hilouvin, chate jousen tuni hi apa chunga kipana ding hi, tuni kisei ho hi abul kipatna bou hihen lang, alunggel u angaitonau kithopi dingin nangin phattheiboh in lang, cha tamtah in pa chunga kipa jeh ahin hetna, minu tamtah in ineipu chunga kipa jeh ahin het theina dingin, tunin lungset in Pakai, hiche message hi kangaichat bang cheh un nangin phattheiboh dingin Pakai Jesu minin katao e. Amen.